Tere kõikidele Kaljukitse tähtkujus sündinutele. Kaljukitsed olen siia teile ladunud kaardid, mis annavad teile infot edasi novembrikuu energiate kohta. Räägin teile nendest kohe lähemalt, aga tahan natukene lahti seletada teile energiaid, millest ma räägin, ehk siis positiivne ja negatiivne energia. Positiivne energia on iseenesest mõistetavalt energia, millest teid saadab edu, millest teil on edasiliikumine ja mis on üldse teile nagu hästi meeldiv antud perioodil, siis meil on novembrikuu. Ja negatiivne energia on nüüd selline energia, mis ütleme niimoodi, et viib teid sellisesse tulemusse, mida te nagu ilmselt ei tahaks. Ehk siis asjad teil ei lähe selles energias niivõrd hästi, nagu te loodate, ootate. Või on ka teine võimalus, te võite saavutada oma tulemused, te võite saavutada oma eesmärgid, aga see tee nendeni on teie jaoks ääretult ebamugav. Ehk ühesõnaga, teil on selles raske, teil on selles keeruline, teil on selles võib-olla halb ja nii edasi. Aga siis ütleme niimoodi, et läbi raskuste tähtede poole on sellisel juhul negatiivne energia. See on selline nagu light variant. Ja täna ma räägingi teile siis teie novembrikuu nii negatiivsetest kui positiivsetest energiatest. Ja ma ütleks teile otse ära, et küllaltki selline edumeelne kuu on, kui te ise olete sellest huvitatud. Et küllaltki selline liikuv kuu on ja liikuv kuu on sõna otseses mõttes igas mõttes, kuhu läheb sõna liikumine. Ja see liikumine on teile abiks ja see liikumine viib teid tulemusteni, viib teid võiduni, viib teid eduni. Positiivne energia räägibki kohe sellisest võidumeelsusest ja räägib sellisest edumeelsusest. Millisest liikumisest me siin räägime absoluutselt igasugusest liikumisest. Kui te ootate näiteks karjääriredelil mingit tõusu, siis see tuleb. Kui te ootate reisi, on teil reis ees tulemas novembrikuus, ka läheb hästi. Igasugused transpordivahenditega liikumised, ma ei tea, külast külla, linnast linna, riigist riiki, kõik läheb väga hästi. Et see on nii territoriaalne liikumine, kui ka liikumine näiteks ametialaselt, näiteks oma mingites teatud tegevustes, tegemistes. Ühesõnaga liikumine, aga liikumine üles mäge. Et positiivne energia, see kaart räägib konkreetselt aktiivsest liikumisest. Ma võtsin lisakaardi ka siia juurde, mis räägib samamoodi, et teie aktiivsused saavad positiivse tulemuse. Kui teil ei ole näiteks, üldse ei ole teemaks mingisugune kas siis töö või karjäärialane või projektide alane mingisugune liikumine selles mõttes, et edu poole. Et kui sellised teemad teid üldse ei puuduta, kui teid ei puuduta reisimine, kui teid ei puuduta igasugused transpordivahenditega liikumised, siis on ka teie enese liikumine, füüsiline liikumine. Ja kindlasti on siin hästi hea on energia selleks, et üldse nagu midagi liigutada. Kas või minimaalselt toas natuke mööblit liigutada. Et nagu kuidagi et energia peaks olema liikuv. Energia peaks olema selline, ühesõnaga mitte seisev energia. Et kui muud teemad teil üldse ei ole, siis ükskõik
kolimised samamoodi lähevad siia juurde, et kas kolimine, ma ei tea, kas või vähemalt ühest toast teise, mööbli ümberpaigutamine, ükskõik mis, et kus on aga liikumine sees. See annab teile progressi, see annab teile edu, see annab teile hea tulemuse. Et kasutage seda kuud just nimelt sellistel nagu eesmärkidel. Et väga hea on ametikohalt ametikohale liikumine ka väga hea. Et ühesõnaga kõik, kus on mingisugune liikumine toimub, et on väga hea ja just niimoodi selline aktiivsus ja kõik. Et see on teile hästi-hästi positiivne. Ma räägin nüüd natukene negatiivsest energiast. Negatiivne energia on see, et ma ütleks, et teil oleks väga tähtis novembrikuus mööda minna mingisugustest manipulatsioonidest. Ja siin ma pean silmas sõna otseses mõttes manipulatsioone igas plaanis. Kui te nüüd iseenda mingisugustes tegevustes, osalustes kuskil või mis iganes tunnete mingit nagu sellist õhutamist millegi suunas, millegi peale, millegile, et selline manipuleeriv õhutamine, siis see on hästi negatiivne. See võib olla nii teil enesel, aga see võib olla ka manipulatsioon ja õhutamine teie poole millekski. Et mitte mingisuguses manipulatsioonis ei ole teile see kuu absoluutselt tulemusi. Et ei, manipulatsioonid ei ole tulemuslikud. Et ükskõik, kas siis teie manipuleerite kedagi või teid manipuleeritakse, et seal tulemusi ei ole. Et kui teid manipuleeritakse, siis on isegi, ma ütleks, et on negatiivsed tulemused. Et see on see, kui teid püütakse ära rääkida, kui teid püütakse tõmmata või lükata mingisugustesse lepingutesse, kokkulepetesse, et olge hästi ettevaatlik kokkulepete, lepingute osas ja nii edasi. Et siin on väga suur mingisugune oht olemas. Et see on siin. Aga on keegi inimene või keegi inimesed, kes püüavad teid väga tugevalt ära rääkida, väga tugevalt manipuleerida, väga tugevalt nõusse saada, pakuvad teile võib-olla midagi. Et siin te peate nüüd teadma, aru saama, et kui teile midagi pakutakse, kui teid kuskile väga hirmsasti üritatakse tõmmata, kiskuda, tule, teeme, osaleme, kirjutame alla lepingud, kontraktid, ükskõik mis sellist, kui on manipulatsiooni tunnetus juures seal, siis see on väga-väga negatiivne ja siin on ühemõtteliselt kaardid ütlevad seda, et see ei ole mitte kuidagi teile kasulik. See on sellele teisele poolele ehk siis manipuleerijale, ärarääkijale, keelitajale, meelitajale, et temale on see kasulik. Teile on see ainult kahjulik. Ja kui te sõlmite novembrikuuses mingisuguseid lepinguid, kokkuleppeid, olge hästi ettevaatlikud. Nendest välja tulla on väga raske, väga-väga raske ja pärast kahetsete väga tugevalt. Et siin katsuge nendest, aga siin tuleb nüüd ka vahet teha, ma pärast räägin, siin on mingid muud kokkulepped, aga mis on head, aga mingisugused manipulatiivsed kokkulepped, need on halvad. Kui ma lisakaarte tõmbasin ka juurde, siis siin järjekordselt tuli sama kaart välja, mis räägib ikkagi sellest ja see on see, kui teile tehakse midagi liiga ilusaks. Kui teile kantakse ette kõik nagu kandikul, kui teile esitletakse, et vot kui hea see on, kui tore see on, millised tulemused seal on ja nii edasi. Et see on jah hästi negatiivne, see on see, kui me oleme sellised, kanname roosasid prille ja jääme seda kõike kuulama, uskuma, et sellel on hästi selline siduv
ja halb efekt. Nüüd need inimesed, kellel on mingisugused sõltuvused, mingisugused aheldatused, seotused, et nendest vabaneda on ääretult raske novembrikuus. Aga see ei tähenda seda, et see ei ole võimalik. Siin on, kui on teil olemas teiepoolne aktiivsus, siis on võimalus vabaneda igasugustest ahelatest ja seotustest ja sõltuvustest ja nii edasi. Et ainult läbi teie aktiivsuse ja sellisel juhul on vabanemine võimalik. Aga kui nüüd novembris endas juttu tuleb sellest, et kas sõlmida mingeid lepinguid, sidemeid ja aheldada ennast ja ükskõik kasvõi, siin võib kasvõi olla töölepingutest võib jutt käia, siin võib olla kokkuleppest jutt, näiteks perekonnas isegi, kodus isegi, et ole hea, lepime kokku, et sina nagu teed seda asja minu eest, siis ma ütleks, et kui te sellega kokku lepite, siis seda tegema ka jääte. Et see aheldab teid päris korralikult siis sellisel juhul ja vabaneda sellest ahelast on väga raske. Ja samamoodi on siin ka tööalased igasugused lepingud, näitekski kas või tahate minna kuskile treeningsaali või kuskile, et lepinguid sõlmida tuleb ka väga täpselt ja korralikult üle vaadata. Sest siin on nagu mingisugune seotuse aspekt on hästi tugev. Ühesõnaga väga on selline naiivsuse toon on siin juures, et mingisugune, olge ettevaatlik ja see on raudselt inimestega seotud. Kas kellegi inimesega või inimestega. Mis puutub teisse enesesse, siis siin on näha, et kas te olete olnud nagu mingisuguses te olete kuidagi nagu võib-olla mõned teist on jäänud mingisse mugavustsooni kinni. Kui te olete jäänud mugavustsooni kinni, et kui te olete selline, et harjumuslikkus, et ma olen selles, milles ma olen, et ma ei taha sellest välja minna, mul on siin hea mugav olla, siis soovitatav on ka see kuu hakata liikuma, tegutsema, edasi minema, et hästi häid tulemusi saavutate, hästi tõmbate ennast hästi käima, ütleme niimoodi siis. Kui teil on olnud lähiminevikus mingisuguseid kahtlusi astuda mingisugustesse sidemetesse, lepingutesse, kokkulepetesse, siis need kahtlused, mis teil on olnud, siis ühemõtteliselt kaardid ütlevad, et ei, mitte astuda, et see on siin selge. Aga teine variant, mis siin veel välja paistab, on hästi tugevalt see, et need inimesed, kes ongi nagu kinni jäänud, kes on nagu klammerdunud, et on hästi hea mugav olla, ma ei muuda mitte midagi. Ja kui ma muudan, et äkki siis mul ei ole enam nii turvaline, nii hea, äkki löövad mu materiaalsed ressursid või minu finantsressursid või midagi ressursset lööb kõikuma või tervis lööb kõikuma. Et ma nagu ei muuda mitte midagi, et ma olen niimoodi, et ongi hea ja kõik nii edasi. Siis te tõmbate ennast väga hästi käima, ma ütlesin, ja on ka veel see, et kui te olete hakanud kahtlema, et justkui nagu on kõik hästi, justkui nagu on kõik stabiilne, justkui on kõik turvaline, kõik oleks justkui nauditav, aga midagi on 1 gramm puudu. Tahaks saada mingit veel rohkemat, tahaks saada enamat. Et oleks nagu täius, tahaks nagu milleski kuskil mingis sfääris saavutada täiust. Et selline tunnetus võib siin ka olla mõnel. Siis on selles suhtes on näha siin ka mingisuguse tulemuse saavutamises, see positiivne energia räägib konkreetselt soovitu ja tulemuse saavutamine. Need siin hüppaski kohe välja meil seesama kaart, mis räägib samamoodi, et te saate siis seda, mida te tahate, aga selleks tuleb lihtsalt siis olla aktiivne ja tegutseda.
mõtted on teil tegelikult head, mõtted on teil mõnusad. Aga ma näen siiski ikkagi siin mingisugust nagu mitte edasi liikumist just sellepärast, et kuidagi on hea, kuidagi on turvaline, kuidagi on rahulik, kuidagi on selline. Aga kaardid tahavad liikumist, energiat tahavad liikumist ja kui te edasi liigute, siis täituvad ka teie mingisugused soovid ja mõtted. Siin on konkreetselt kaart räägib edumeelsusest, ta räägib tegelikult teie sellest teie progressist ja edust ja ma ütleks, et isegi mitte nagu 1 või 2 astme võrra, vaid isegi päris kohe 3-4 astet edasi. Et selline selline edumeelne edasiliikumine on, et hästi hea on vaadata kohe. Mida ma siin veel näen? Küsimus on nüüd veel niimoodi ka, et vaadake, kui siin on, kui me räägime kellestki inimesest või inimestest, kes üritavad teid kuidagi manipuleerida või keelitada või midagi, siis tegelikult on siin selline asi, et te saate väga tugevalt iseendale loota. Et te olete iseenda jaoks parim, mis üldse olla võib. Te olete teie toeks, teie liikuma panevaks jõud on teie ise. Teis on väga palju kogemust, teis on väga palju tarkust, teis on väga palju, no see ongi nagu sõna otseses mõttes tarkuse ja kogemuse, elukogemuse ja mõistuse arkaan ja see ongi see, mis teil on. See tähendab, te ise olete nagu targem, te olete ise kogenum ja te jagate välja ka mingisugused manipulatsioonid ja mingisugused sellised kahtlased teemad, mis teid nagu võiksid rünnata novembrikuus. Et teie tarkus saab olema teile abiks. Mul on siin siuke tunne ka veel natukene siin, et kuidagi nagu elu keeb siin teie ümber. Aga novembrikuus kuidagi perioodiliselt on teil sisemine vajadus eralduda ja olla nagu üksi iseendaga, oma mõtetega ja nautida rahu. See on positiivne, siin ei ole mitte midagi negatiivset. Et selline eraldumine, rahu nautimine ja kõik. Ja kindlasti on siin ka see aspekt veel juures. See on selline eraldumine ja nautimine ja mõtlemine ja ümber mõtestamine ja selline tarkuse kaart, mis aitab teil tegelikult üldse vältida negatiivseid energiaid see kuu. Teie enese tarkus, teie enese nutikus, teie enese elukogemus. Et kõik see on teile väga tugevaks toeks, te võite sellele väga tugevalt loota ja toetuda. Et kui te nüüd tundub, et keegi ikkagi nagu need ärarääkimised, manipulatsioonid, pakkumised, mis teile tehakse, et äkki nad on, siis siin on niimoodi, et teie mõistus ja teie tarkus ja teie kogemus võidab kõik selle. Et hästi tublid olete selle koha pealt. Et ärge uskuge kõike ja ärge uskuge kõiki. Mitte just sellepärast, et keegi võib teid petta. Mitte just sellepärast. Aga sellepärast võib-olla ka, et ma ei tea, novembrikuu on teie jaoks üldse selline, et kõik ei ole nii, nagu tundub, kõik ei ole nii, nagu näib. Et kuidagi niimoodi on siin. Et tundub teile nii, et kõik ei ole nii, nagu esitletakse, et on mingisugused varjatud motiivid, on mingisugused veealused kivid kuskil. Et veealune siuke põhi on kivine, et mingisugused asjad on olemas. Kui jutt käib inimestest, siis teil on uskumus tegelikult,
et neil on mingisugused teatud salajased mõtted, mida nad teie eest varjavad. Te saate sellest väga hästi aru, aga see ei ole teil isegi see sisemine intuitsioon, mis seda ütleb, vaid see on just nimelt see teie tarkus, teie nutikus, teie kogemus. Vot see ütleb teile, et on mingid teatud salajased mõtted, mida nad teie eest varjavad. Seda on siin väga tugevalt tunda. Nagu ma ütlesin, et ma näen siin seda, et te tõmbate ennast kuskil mingistest kahtlustest, kõhklustest, valikutest, mingist seisakust, tupikust, tõmbate ennast väga hästi see kuu käima, väga meeldib, väga hea. Kuu jooksul mõtted, plaanid, need on teil hästi sellised rahulolevad, head, kõik on väga rahulolev, hea, kuigi tegelikult on midagi niimoodi, ma ütlen, gramm on puudu. Et täiusest on gramm puudu, aga liiguks sinna selle täiuse poole ja seda teete ja seda te ka saavutate. See võib olla teil mingi üks väike teema, aga see võib olla ka mingi suur globaalne teema. Et te igaüks teate ise täpselt, mida kuskil puudutab see teema. Kui on teile, vot siin ma näen kuu keskel on sellist, aga siin on ka meeldivat suhtlust. On mingisugust meeldivat kontakti, on mingisugust meeldivat võib-olla silmast silma rääkimist, ka mingisuguseid võib-olla lepinguid, kokkuleppeid, käega löömist, aga need on siirad. Kui on siirad, te tunnete ise ära, kui asi on siiras, kui asi on puhas, kui asi on aus, siis siit on teil väga tugev edasiliikumine, aga selle te tunnete ise ära. Sest teil on see taipamine, teil on see arusaamine, teil on see kogemus. Kuidagi nagu, võt see teie tarkus, see viib teid selleni, need on väga head lepingud, need on väga head kokkulepped. Aga nii kui te tunnete mingit manipulatsiooni, tunnete mingit kiskumist, tõukamist kuskil, siis see on väga negatiivne. Aga te jagate selle ära, et teie mõistus teid alt ei vea. Mõistuse mentaalne pool on üldse ääretult tugev see kuu, ääretult tugev. Ma ei taha öelda, et te muidu ei oleks, aga siin nagu hästi tugevalt rõhutab. Teine asi on veel see, et kui teil on mingisugused kõhklused, kahtlused üldse, mingisugused võib-olla kuskilt mingist positsioonist nagu liiga jäigalt kinnihoidmised või valikud või ükskõik, mis teil on. Et siin on ka näha seda, et te saate ise endaga kokkuleppele. Te võib-olla eemaldute, te võib-olla olete natuke eraldi, te võib-olla natukene nagu arutate endamisi ja vaatate kõrvalt ja nii edasi. Aga te nagu sulandute üheks, kui on nagu kahestumine, kui on nagu risttee kuhu poole, mismoodi, kuidas, milleks, kas, siis kuu keskel on näha siin sellist nagu kokku sulandumist. See tähendab seda, et te jõuate iseenesega ka igasugusele kokkuleppele, mida teil vaja on. Aga valdavalt jah, on olemas, kuidas ma ütlen, võib olla ükssugune väike märksõna teile siin. Et millised on sellised halvad ja manipulatiivsed lepingud ja kokkulepped. Need on tegelikult valdavalt sellised, kus üks pool on tugevalt üle teisest poolest. See tähendab seda, et ei ole nagu teie ja selle teise lepingu poole või kokkuleppe poole peal ei ole nagu võrdsust. Et üks pool on tugevalt teisest üle, aga seal, kus teil on võrdsus, seal, kus te inimesega silmast silma räägite, vot see on positiivne, et siin võib olla ka üks selline vihje. Näha on, et kaardid ütlevad ka, et mõttelend, mentaalne töö on väga hea, et hästi palju nagu mingisugust mentaalset, hästi palju nagu sellist informatsiooni, teavete hankimist, suhtlust meeletus koguses, see oleks teile ääretult hea, ääretult positiivne, ääretult hea. Et
palju on suhtlust, palju on rääkimist, palju on mingisugust kirjavahetust, väga palju. Ja see on kõik hea ja kaardid soovitavad seda läbi mingi informatsiooni, läbi mingi suhtluse, läbi mingi kirjavahetuse, läbi mingi teabe. Jõuategi te mingisuguste väga positiivsete tulemusteni. Et see on hea. Kuu lõpp on üldse selline huvitav situatsioon, et teil tekib selline täielik arusaam, täielik mõistmine selles osas, kus teil see puudus. Täielik arusaam, täielik mõistmine, täielik selline, nüüd ma saan aru, nüüd on minu jaoks selge, nüüd on kõik klaar. Ja kui see puudutab neid ärarääkijaid või neid meelitajaid või mingi manipulatiivseid situatsioone, näiteks, et vahetame töögraafiku ära, et hakka minu graafiku järgi käima, mina hakkan sinu järgi käima. See on kõik nagu manipulatiivne, see on kõik nagu negatiivne, te pärast satutegi sellesse graafikusse, millest enam olla ei taha, võib-olla paluti teil seda teha ainult nädala jooksul või midagi nii edasi. Et ühesõnaga kuu lõpus on teil hästi nagu tugev arusaamine, mõistmine ja kindlasti on siin selja pööramine sellele mingisugusele ärarääkimise ja manipulatiivse nagu tegevuse osas. Siin kaardid ka väga tugevalt jälle nagu dubleeruvad ja ütlevad ikkagi niimoodi, et mingisugune seisak, mingisugune selline nagu harjumuslikus olek, mugavuses olek, mingisugune selline või midagi siis, mis on nagu väga väärtuslikku ja ei taha sellest loobuda või keegi ei tahaks nagu edasi minna, et siin on nagu näha ikkagi edasiliikumist ja aktiivsust, väga nagu kuidagi tõmbate ennast väga tugevalt käima, hästi tugevalt, et seda on siin näha. See emotsioonid tuli mul ka veel, vaadake, teate, kuidas te võite langeda nende emotsioonide küüsi. Vabandust. Niimoodi, et ühesõnaga ongi ainult emotsioonid on need, mis lasevad teil langeda kuskile lõksu. Ainult emotsioonid on need, mis viivad teid kuskile lõksu. Lõksu selles mõttes, et sinna, kus te tahate hiljem välja tulla, aga välja tulla sellest on raske, sest kui ikkagi kinni aheldatakse, kui ikkagi te oma jah-sõna ütlete, siis sinna te ka jääte. Et sealt välja tulla on nagu väga raske pärast. Aga positiivsed emotsioonid ootavad teid ees. Just nimelt selle edasiliikumise osas, siin on alati näha kohe väga sellist aktiivset edasiliikumist. Rahu, tasakaal, mõõdukus, kõik see tuleb teile ja see tuleb teile läbi selle mõistmise. See on väga hea kaart, räägib selle koha pealt nagu seda, et kui midagi on nagu arusaamatut lähiminevikust teil, millestki on need kahtlused, kõhklused on, siis siin kuu lõpus te ütlete niimoodi, et nüüd ma saan täiesti aru, miks see nii on, milleks see nii on, kus see nii on ja nii edasi. Ühesõnaga täielik 100% mõistmine, arusaamine, taipamine. Hästi palju, siin on väga palju suhtlust, väga palju informatsiooni, väga palju teavet, et see on kõik selline hästi selline kommunikatiivne nagu periood kuu lõpu poole. Ja kui on ka mingisugused leppimised või kellel on ka need teemad, et on mingi konflikt olnud või teineteise mõistmatused või midagi sellist, et siin võib ka kuu keskel tulla mingisuguseid leppimisi ja nii edasi.
Jaa, mis ma tahtsin veel öelda, et ongi niimoodi, et alguses, kui tulevadki mingi sellised negatiivsed energiad, millest ma teile siin rääkisin, siis alguses võib tunduda see kõik väga ilus ja tore. Ja pärast hargneb sellest palju paksu pahandust, selle kaardi järgi alati palju paksu pahandust. Et väga palju rahulolematust, väga palju paksu pahandust, nii et lihtsalt hoidke sellest negatiivsest energiast ennast see kuu eemale. Aga keegi inimene on, kellega, vot siin on valdavalt selle negatiivse energiaga on seotud valdavalt 3 inimest, teie ja veel 2. Aga positiivse energia puhul positiivsed lepingud, positiivsed kokkulepped, siin on valdavalt teie ja keegi veel. Et kuidagi niimoodi, et te vaatate silmast silma ja te lepite kokku ja te räägite. Et siin on, et selline mingisugune pakkumine, mingisugune käega löömine, mingisugune suhtlus, kontakt, hästi meeldiv, hästi tore. Ja vot see on väga hea, see on tõesti hea. Hästi emotsionaalne. See on tõesti hea. Et siin tasub osaleda kohe kindlasti. Et tunnetate ära selle manipulatiivse momendi. Vot selline huvitav kuu. Ma soovin teile ilusat novembrit ja kuni järgmise korrani.